videoko hima, tsie puotei theva keba pengou di puo tiete süla Angami mhathochie sedetatuo, Viriezuonuo bu thedzeko phrüshütuo. Thedze tsayieko, Ato Kilonser Narendra Modi-e nuoyie kesako zazü la liecielie rhei chülie morokesuo pushüte. Nagaland School Education Department-e secondary kephrüu nu Hindi se phreketuo la Ministry of Education-e chatha puorei khashükemo pushüte. NPF-e Hindi dieu kekra die sünu setaketuou se seyieu kelekemo puo mu süu petsu cü pushüte. Thedzeko pede di phrüshütuo. Ato Kilonser Narendra Modi-e nuoyie kesako zazü la themiako bu liecielie rhei thoko chülie morokesuo pushüte. Puoe ndu Junagadh nu Ramnavan nhie Umiya Mata rüsuoki sedekelie kerükra nyi va 14-u nu u kijüu se kemethuo chüwasuo mu we kehoupuorei dzü kemevi se phrekebatuoi u kijü kemevi si di liecielie rhei chü penyielie morosuo di pushüte. Modi-e nhicumia kekrei morei thenunuomia khrie di u rhiekecü tsako khapie tsülie morosuo sü. Puotei hau nu Ato Kilonser-e Azadi Ka Amrit Mahotsav pemvü di district pete nu dzükhu 75 chülie nu di themiako ki chashüte. Nagaland School Education Department-e secondary kephrüko la Ministry of Education-e Hindi se phreketuo chatha puorei khashü mo di pushüte. Themiakoe khadu 10 ketso Hindi se phreketuo u miali die pie Union Kilonser Amit Shah ketsü geinu hauha pukemetsüshüte. School Education Principal Director Shanavas-e khadu 8 ketso Hindi se phrekecü chüya siro khadu 9 mu 10 nu palieta ro Hindi, kekra die morei uthuo u die, Ao, Lotha, Sumi, Tenyidie mu Bengali hako kehoupuorei kedalie vi di pushü. Shanavas-e National Education Policy NEP teicie 2020 thezho khakeshü 4.13 nu secondary ketso die se kedalie kevi chüpie ba mu state nu u kemvü chü die seketuo chüpie ba mo di pushüte. Puoe NEP teicie 2020 thezho khakeshüu teicie 2030 ketso se votuo mu Ministry of Education Principal Director-e secondary süphrü nu Hindi se phreketuo chatha puorei khashükemo pushüte. Naga People's Front NPF-e seyieu nu Hindi si tuokemomia gei u kemvü chüpie phrü rei puotho chülie lho mu süu seyieu dzivi kemo puo di pushüte. Thedze kesimia ze kehoukecü nu NPF President Dr. Shürhozelie Liezietsu-e pukeshü, Hindi-e seyieu diekecü pete si phre derei Central sorkarie Hindi chü kehielieketuo la thehie chüshü mo liro seyieu thenu mvülie lho di pushüte. Siro teicie 40 vota rei Central sorkarie Hindi dieu la mhachü kehieshü mo di pushü. Liezietsu-e hauha Hindi petsukecü la mo derei Nagaland nu kekra die sünu Hindi setaketuo chüliekelho puo di pushüte. Rising People's Party RPP-e niethu peso NE state thetha pete nu khadu 10 ketso Hindi se phreketuo pfhekho chükeshü Union Kilonser Amit Shah dieu rüsekecü puo keta pu di UDA bu mhapu kemetsüshü nu chashüte. Nagaland Congress Pradesh Committee NPCC-e Hindi se phreketuo rhükeshüu Congress-e lielie kenjü di pushüte. Thedze kesimia ze kehoukecü nu K Therie pukeshü, Hindi kephrütsau se kephrünuomia kemvü chü di phrülie kenjü shü, mu Article 371A thezho khapie kebau rei pushü. Therie die se u kelhou bo thashüya mu kenourhei keba thashüya derei Hindi se phreketuo chüshü liro kelhou bo pejüwaketuo pushü. Rising People's Party-e hauha la Central sorkari bu kerükrie nu Hindi se phreketuo dieu gei mhapu kemetsüshülie nu chashü. University Grants Commission UGC National Eligibility Test NET kephrükelieu ciethie tsadiu khrü zhadudo kerieu morei kenieu nu sedetatuo di UGC Chairman Mamidala Jagadesh Kumar-e ndu pesishüte. Siro National Testing Agency pepie kewa sie nu UGC NET kephrükelie teisozha rhiekeshüu se kepesishütatuo. Nie ciezü thedze rünyüliekebako News on Air app mu AIR News Kohima YouTube channel nunu rei rünyülie vi. Women and Child Development kilonser Zubeen Irani-e u seyieu nu thenumia rhu mu rüguolieketuou se puotou chü morosuo sü siro thenumia kemezhie kebako khruohilieketuo la 704 One Stop Centrekoe mhachükezhü pushüte. Union kilonser-e ndu Guwahati nu North East State sorkariko ze di ministry mhathoko la nusi kehou puo pebalie. Puotei hau nu Mission Poshan 2.0, Women Shakti mu Mission Vatsalya hako la kerüchüshü. Cithie center 300 sedeshü di thenumia kerüguo la mhachü kehie latuo, siro nzhüsie thenumia lakh 7 mese central mu state sorkari kinu kekhruohi ngulie di pushüte. Irani-e cithie rüka kekhruohi nzhüsie ki 114 krakuo di khakeshü pushü siro vorketuo teiko nu district kekreikecüko nu kekhruohiketuo la Child Welfare Committee mu tsüphrümia kedojü chütuokeliemia bu mhachüketuo pushüte. Seyieu nu sorkari bu thenu metsa mu sürhei di teicie 5 donu mhatho mhachü hako se thenumia mu nhicumia dzevi la mhachü kedishüketuo keleu se nusi kehou hau pebashü si. Kehou hau nu Assam, Arunachal Pradesh, Manipur, Tripura, Mizoram, Meghalaya, Sikkim mu Nagaland state hako vorshülie. Nationalist Democratic Progressive Party, NDPP-e Mokokchung Region nu NDPP tsüphrüko lataketuo leshü khakeshü lielieketa pushüte. NDPP President Chingwang Konyak-e pukeshü, kerazha 23 nhie Mokokchung nu tsüphrüko resignation lataketuo leshü khakeshü nhie nu lielieketa pushüte. Hauha kechüzha 9 nhie Mokokchung nu tsüphrükoe thedze kethumia ze kehoukecü nu party-e thepie kepfü kedakevo nu Election Committee-e Central merei bu ki khakeshüu medzi mo di backdoor nunu thepie kepfü kesako kedakewa la party lietho nunu lataketuo leshü khashüwa di pushüte. Geology and Mining mu Environment, Forest and Climate Change Department nie theshünuo mu ciephrünuo kemeho pevieketuo la keti kevor nu Nagaland sorkarie peyapie Environment, Forest and Climate Change Department tsüshüwate. Pesikeshü puo nu Commissioner mu Secretary R Asenla Kitsaar-e kezei zha 22 nhie Cabinet rüchü pebakecüu nunu hauha pepiekelie pushüte. Department-e ciephrünuo kekreikecüko cubic meter 1 rüka 38 mu theshünuo liro rüka 45 idi puoma kuohuo chükesashüte si. Nagaland nu voketa zha seko nu Covid-2 puorei teliekemo pushüte. State Health Department-e ndu ketso Covid kechü nunu siaketa puorei telie mo mu state nu mia thenie kechüu chü ba zoluo di pesishüte. Thedzeko tsite.